morago ga Thando Jele from extension 4 o tlile atlo go reta ka kwano a re mo shapele mabogo Thando Jele. Moshira ga tsamaisa dinoka tsamaisa dinoka ga ke na molaetsa yo makalokalo ga ke batla go tshwantsanya le batho ba dipolotiki e kete ga o itse tiro ya gago ya bokgosi ke eng se tla be se ntira gore ke dire jalo ka o kgethegile jaana mo morafeng wa gago se tsai mafoko a ke wa buang jaaka mafoko a motho yo latlhegetsweng ke tshepo mafoko a ke wa buiswa ke go bona tsela e re tshela ka ga yone mo Afrika Borwa go bona batho bantsho le basweu e le o ba ba dira mekgwatlho ya bone gore ba tle ba kgone go fetola seemo sa rona a mme tota ba getso le fetola seemo sa rona kgotsa sa lona ba re tsenya magareng ga dintwa tsa bone ba re thapisa le godimo le lefatshe e ke tere ba ratani ba ba sa ratane le bophelo bo bontle sa bone le go tsamisana nako le go dirisana fela mme kgosi kgolo ga ke bona wena ke bona kgosi e batlang go lwela morafi wa yona ukukhanya baba kuzaza ngawe nguwozoletha injabulo nempumelelo ezibomini bethu yangamanyanga akuni akukhusela akuniki ingqondo kuze ukwazi usilela kwizimbi zomhlaba phakama sizukulwane sikaStuke uphakamele ilizwe lakho liyatshabalala malingatshabalali phambi kwamehlo wakho sidinile kukuncenga izinto ezingancengiwayo nokubekezela into ezingabekezelayo kuleli kuwe tata ngempilo zethu dithi khasi kholo Elias lekhohla Situke namhlanje kungawe. Titi, they say when you honor someone, they open doors for you. As we really do honor you, our king. Titi, khosi kholo Elias lekhohla Situke ubuhle qha empilweni yakho ukuze kwazazisa ngebuhle empilweni zethu. Halala bushika halala halala bushika halala se Xhosa monyana o bua Setswana ga boa ba ilo e tempela ka Sekgowa